Merhaba arkadaşlar. Size büyüyen ve gözleri açılan yavrularımızı göstereceğiz. Arkadaşlar şunlara bakar mısınız? Dur bir dakika dur Serhan. Şunun güzelliğine bakar mısınız, suratına? Allah'ım nasıl güzel yaratmış sizi. İkisi de kız diye düşünüyoruz arkadaşlar. Evet. Ama şunların güzelliğine arkadaşlar, şuna bakın, ayakta durmaya çalışıyor. Kardeşlerin güzelliğine bakın. Annesine de benziyorlar ama bu farklı. O iki suratının yarısı siyah, yarısı kırcılı olana. Ay. Arkadaşlar bakar mısınız? Mama tabağına girdi. Çok heyecanlıyım. Ama korkutmuyoruz. Mama tabağına. Annesinin peşinde kızım, bırakmıyor annesini. Düştüm kızım düştüm. Yalıyor bir de. Ya sen nasıl güzel bir kedisin Sahra Nur, alsana onu anneciğim. Bunu mu? Onu al annem, oradan boğazına kaçmasın. Allah'ım, annesinin kokusu. Ah. Bu da gidiyor, nereye gidiyor? Benim fıstık kızım. Dur yuvaya sokma onu. Kendi gidiyor. Ben ne yapayım? Kızlar. Ne alayım onu kızım? Bir göstersene Sahra Nur. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şuna güzel. Tamam. Hayır ama hayır. Sahra Nur, şöyle saçlarının önünden çeksene annem. Aferin benim. Bu hep annesine gidiyor bu. Ama onlar anne kuzusu. Anneciğim, anne kuzusu. Bak meme arıyor. Emecek illa. Bak bana geliyor. Çıkıyor. Arkadaşlar bunlar ayaklanmış. Gözleri de açılmış. Çok güzel. Ya kızım, anneni bir rahat bırakır mısın? Anneni rahat bırakır mısın fıstığım? Ben alayım mı onu? Dur. Annesinin sıcağını arıyor. Pamuk. Afiyet olsun. Bu da bana geliyor. Loğusa kızım benim. Afiyet olsun, bebeklerini büyütmüşsün. Bir yandan da bebişini. Benim güzel fıstığım. Sen harika bir annesin. Gidiyor, kuyruğuna gidiyor. Bak ananın kuyruğu. Yavrum benim, annesin. Allah'ım tabağın içinde arkadaşlar, görüyor musunuz? Arkadaşlar şunun kuyruğun tipine bakın. Sahra Nur, artık bunlara bir isim düşünme faslına geldik. Bunun adı... Şuna bakalım. Diğerkinin adını ben belirledim. Neymiş? Renkli. Renkli mi diyoruz ona? Renkli. Tamam. O kızım bak. Gel buraya gel. Buraya. Anladın beni. Anne dinle. Dur bakayım. Yapışıyorum. Arkadaşlar evet, böyle acayip bir koku var. Ya bir mama kabı kadar. Şuna bakar mısınız? Mama kadından Sahra Nur, onu al. alayım istedim. Annesi de ötekini yalıyor. Burada kızım. Kızım burada yavrum. Hayır almak yok. Evet arkadaşlar, eğer bu videomuzun altı yorumları açık olursa sizden de isim önerisi bekleyelim. Tamam mı? Ay çok yaşa. Pamuk. Çok yaşa. Çok yaşa. Çok yaşa kızım benim. Sen ömrümde gördüğüm en sakin, en uysal, en sevecen kedisin. Şu bebeğine bakabilir miyiz? Sahra Nur, annem. Ay ver annesini. Aferin. Ver annem oraya. Gidiyor bunlar. Git. Hadi sen ye yemeğini, ye yemeğini. Kuşum. Ya oralara girmek yok Pamuk. Ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Video çekiyoruz dedesi, gel. Dedesi şunlara bak, şunlara. Sen de dondurma challenge yapacağız yazın. Bebeğin nasıl? Sen de dondurma challenge. Evet, dondurma challenge 2 gelecek. Merhaba de. Havalar ısınca merhaba de. Merhaba der misin? Merhaba der misin? Merhaba. Gel buraya. Gel. Hadi. Evet, biri aradı. Sahra Nur, bir bak bize. Bana bak. Bak bana. Masumiyet. Hadi masumiyet. Masumiyet, yine masumiyet. Şimdi şöyle. Sizin adı masumiyet ya onda. Nerede suratı? Fındık kurdu. Gel şunu şuraya koyacağım. Rabbim ne kadar büyüksün. Yarısı başka yüzüne yarısı. Evet arkadaşlar, gösterelim kızımızı. Arkadaşlar şunun güzelliğini görüyor musunuz? Suratının yarısı kırcıllı, yarısı koyu kahve, siyaha yakın. Yani videoda daha koyu renk çıkıyor.
Ama o kadar koyu değil aslında. Kahverengi rengi. Gerçek O koyu. kadar güzel ki. Tam bir yavru. Tam bir kuzu. Biz de biliyoruz yavrulara dokunulmayacağını ancak öyle dayanamıyoruz. Çünkü çok güzeller. Arkadaşlar şunun tatlılığına kafayı tut. Ya boncuk musun sen? Çok tatlısın, çok. Göbüşüne bakar mısın? Hadi göbüşümüzü de göster. Ay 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 ay. Ya burnunda bile desenli, burnu bile. Allah'ım nasıl güzel yaratmış. Hadi kardeşin de çıkar. Yürü git. Kardeşin de çıkar. Aa, çok güzel. Ketçap burayı. Yine dengede durmaya Buraya gel. çalışıyorlar. Dengede durmaya çalışıyorlar. Sahra Nurcuğum. İyice olayı şaşırdın ha. İyice şaşır. Yalnız o da öylece duruyor. Eskiden çok bağırırdı. Gözler açılınca sanki seni rahatlamışlar. Bu seni sevecek. Gözler açılınca Sevecek. görünce anne korkuları azalmış. Ben alayım mı şunu kucağıma? Hadi ötekini al. Ötekini de bir çıkart görelim. Bu gidiyor. Anneannen çıkartsın o zaman. Sen de onu dikelim. Bunu alayım. Heh, anneannesi. Kuyu. Anne şunun güzelliğine bakar mısın? Anne çok güzel. Bu da bir değişik. Bu da bir değişik. Dur kızım, duy kızım. Arkadaşlar. Duy kızım. Ay kalkacak hemen kalkacak. Çok. Arkadaşlar. Gösteremedik seni. Göbecini gösteremedik seni. Canım. Çok güzel. Çok. Senin göbecini gösteremedik. Sen ne kadar güzelsin böyle. Evet, çok güzel. Bakışa bak, Zahra Nur tanıyorum. Bizi Evet, tanımaya artık- uğraşıyor artık. Evet artık tanımaya uğraşıyor. Koşacak peşimizden. Yeşim. Peşimizden koşacak. Sahra Nur bebeği. Sahra Nur'un bebeği arkadaşlar. Bebeğim. Kızım. O da öylece Bir durmaz tane daha mı? al sana bebek. Allah'ım bir tanecik daha. Bakayım sana ben bir sana bakabilir miyim? Boncuk gözlüm, lacivert gözlüm. Daha değişir gözleri. Daha gözlerimiz değişir. Nereye gideceğim? Nereye gideceğim? Daha gözlerimiz değişir. Değişir. Sahra Nur bunlar çok güzel ya. Gel kızım Düşeceksin. Gel kızım gel. Gel benim güzel kızlarım. İnşallah erkeklerdir. Ama Erkek kıza olurlarsa benziyorlar. terasta bakarız Sahra Nur. Erkek olursa iki Ama yerde erkeğin de terasta bakarız. oluyormuş biliyor musun? Öyle belirgin erkeğin de memeleri oluyormuş. Biz daha çözemedik arkadaşlar. Buranı böyle yaptım yanlışlıkla. Öpeyim. Erkek Çok olursa öpme. bakarız. Ne Çok yapalım, öpme, salarız gene gelirler. Kokun sinmesin. Neyse bakacağız, Allah verecek bir kolaylık. Evet. Ne oldu? Anneniz de Sahra zaten Nur yapma anne. Zari tatatay. aslında annesinin deseni. Evet. Yüzü. Annesinin Ama deseni. rengi annesinin rengi değil. Değil. Bakalım Şunun şuna. karnına bak. Aslan desenli. Aslan. Evet. Çok yumuşak tutuyorum, korkma. Evet. Çok annem yumuşak bilir ya. tutuyorum ben seni. Sahra Nur bakıyorum, vermiyorsun onu bize. O da seni sevdi zaten. Baksana senin. Evet hiç normalde o daha çok bağırırdı. Anneyi mi arıyorsun? Normalde o daha çok ama bak Bu da ayaklarının anne üstünde seviyor. duruyorlar Artık artık duruyor. anne. Ya sen de Az diğer önce tarafını Pamuk çok alayım. kokladı bütün kapıyı. Şu kapıyı az önce, çünkü bebekler aşağıdaydı ama kapıyı kokladı. Sonra indi işte Zaten aldı. üstüne çıkıyor. Kokudan nasıl duyuyor? Bu taraftan, bu Şimdi taraftan. gelecek anneniz, tuvalette anneniz gelecek şimdi. Tuvalette. Hı. Bakın Nasıl girdi görüyor gidiyor? musun? Artık büyüdüler de. Tamam büyüdüler. Buramızdan da çıkacaklar. Çıkacaklar anne. Havalar da ısınacak. Bu alıyor, ben soğuyorum. Olur mu hiç anneciğim? Şaşkın. Ama çok böyle sıkma kendini, rahat ol. Sık, güzel otur bak, ayaklarına. Kediyi rahat, zaten güzel otur. sıkmıyorsun. Yastık vereyim mi arkana? Rahat otur. Allah'ım bir şunun suratını bir kez daha. Dur. O kadar hareketli ki netleyemiyorum. Bana bakıyor. Tipi hemen tipi hoş. Üstüme çıkar bu. Çok tatlı. Çok tatlı. Annesi duymasın sesini. Düşeceğim. Evet annesi duyuyordur. Duyar mı? Duyar tabii. Açadan gidiyor. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar. Şimdi oyuncak bebek arabalarımıza oyuncak yavrularımız. Hadi hemen hızlıca koy. Arkadaşlar. Niye düşerse bu? Düşerse. Hadi çabuk gel dedim o yüzden düşmesin diye. Şuna bakın. Anneciğim. Hadi sür anneciğim sür. Düşecek bak. Düşmez. Ötekini de koysana. Düşmez. Pamuk. Bebeklerine bakar. Annem düşecek dur.
Ötekini de bir kere koy. Yan yana fotoğraflar çekelim şimdi. Al onu hadi aşağıya al. Tamam kuzum. Aferin benim kızlarıma. Ama tekrar düşmeyin. Ötekini de al yalnız kalmasın. Onu da koyalım. Hadi onu da koy. Yaramaz değilsin. O yaramaz değil. Yerdeki çok yaramaz. Arkadaşlar şuna bakın. Hemen dışarı. Düşmez. Bebek araba. Ay, hemen annesini çağırıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar şu tatlı işi? Bunu almaya çalışıyor. Yapma. Pamuk yapma. Hayır, yuvaya sokuyor aşkım yuvaya. Dur Sahra Nur soksun. Dur. Pamuk dur. Sok yuvaya. Oradan alacağım. Hayır, Sakın aşağıya değil. Hayır. Dur Sahra Nur dur. Hayır. Pamuk düşeceksin şimdi düşüreceksin. Dur al onu al. Dur. Al anneciğim. Hı. Aferin Sahra. Yuvaya koy yuvaya. Gel buraya. Bak yuvada. Aferin Sahra Nur arkadaşlar. Ben korkuyorum. Hadi onu da al annesi. Al. Al orada korkma bir şey yapmaz. O sana asla zarar vermez. Yuvaya götür onu da. Ve oyunumuz burada sona eriyor. Hadi tamam. Ya sizi yerim Bebek ben. arabasına koyduk yavruları. Ama durmadan taşımaya çalışıyor. Ya Sahra bir şunu şöyle gösterelim mi? Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok güzeller çok. Hayır düşersin oradan. Sen yaramazsın. Sahra Nur şöyle bir... Adında yaramaz. Hayır yaramaz bir isim koymak yok. Ben sevmiyorum öyle isimler. Bırak annesi kızdırma annesini. Mahtadan üstüne çıkar. Hani geliyor. Düşersin. Şuradan şöyle gösterelim mi? Yaramaz olsun mu? Hayır olmaz. Yaramaz. Tamam hayır yaramaz. Ben karar vereceğim. Bence arkadaşlardan da isim bekleyelim. Arkadaşlar yazın. Ne ismi olsun ama yakasın. Vallahi ben böyle kura çekelim mi acaba biz bunu? Bilmiyorum o kadar yorum gelir mi ama bakarız. Ama şuna bak buna yaramaz denmek haksızlık olur ya. Sahra Nur tut annem düşmesin. Gözleri de bir değişik renk. Ya tüyleri o kadar güzel. Gel düşme. Artık bizi görebiliyorlar Anne Sahra görüyor Nur. düşmez. Hayır yükseği bilmez annem düşer. Daha tam dengede duramıyor ki. Çıkarım buraya. Öteki nerede? Kutunun Peki, dibinde. orada dibinde alayım mı onu? Pamukçum afiyet olsun. Ananın kuzuna gitsin. Aşkım. Hayır düşeceksin. Bağırma da annesi üzülmesin. Al annem oradan onu. Arkadaşlar görüyor musunuz? Elime tut. Benim güzel fıstık kızım benim. Bak şunu yapayım da. Sahra Nur bağırtma annem. Ya çok güzel büyümemişler mi? Sahra Nur çok güzel büyümemişler mi? Çok kesin geliyorsun. Sevgiden ama değil mi? Evet. Yapma anneciğim. Ay yazın pıt dedik. Yine yüzüme pıt yapardı. Bakın annesini görüyor musunuz arkadaşlar? Hadi yürüyüz. Sen bizim kedimiz değilsin. Allah Allah şaka yapıyoruz. Bakın arkadaşlar işte oradalar. Arkadaşlar kamerada ben gözüküyor muyum? Ha. Evet. Evet kedilerimizi gösterdik. Sizden isim önerisi bekliyoruz. Evet. Pamuk nereye girdi? Dolaba girdi. Gitti mi? Şuradan dolaba girdi. Alayım ben onu. Alayım mı? Nerede o görünmüyor da eşek sıkası. Ama annem sakın dolabı açma. Aha. Sakın dolabı açma. Sıkışır. Sen şimdilik videomuzu bitir olur mu? Arkadaşlar kanalıma like atmayı unutmayın. Çok seviyorum. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Evet.